Papa ngapain? Lagi masang lampu. Main koin ya? Yoi. Papa ada tai. Nah, di mana ada tai? Itu tai. Tai apaan sih? Tai ayam. Bukan tai. Lah, terus tai apaan?